Lason keche kebe Bongali Bihari atum aphan dak longle patta pinangji pu kaningje hai ke lake Karbi Anglong arat aphan kelang plot kaphere re pin katherak re pin a-ot kedo pusi lason kaningje hailo. Lasi lapuson abangphu aphan abangke Karbi Anglong arat hijim nangji, hijim vek nangji. Lapen lapuson kaningje hai amonit keche kebe aphan longle patta pinangji pu lason kaningje hai amonit aphan abangke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nangji. Lake lampar, lake lampar le kaningje kali. Lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu komatsi ningje hai abang do mati. Komatne do ma? Karbi Anglong arlo komatne dolang ma lason? Keche kebe aphan longle patta pinangji pu ningje hai abang dolang ma? Avelo. Tuliram Ronghang an avelo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nangji. Lapen la keche kebe atum pini lapuson nangkachesong haidet. Netum aphan lease patta kali, miyadi patta si nangpinangji pu kachesong haidet ke komat ajoine lo lake? Tuliram Ronghang BJP ajoine. BJP atum si kachak ke lake. Netum dolo. Keche kebe atum ajakong aphan ke netum arjakpo pu ajoine si pini la keche kebe atum nangthur hai ke ante. Lasi BJP asong aphan pathebom lang pulo tangte Karbi Anglong ke itum ke reng un-elo. Ton marli atum. Lasi pini laso amephi kekai ke lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu kaningje ke mo non aphi ta amahang thekthedet nangji Karbi Anglong arlo ke. Lahelo. Pini athepi amephi kai, athepi ke lahelo. Jongsi laso alam thechi-an-e pule APHLC pen kachesongji angdeng nangtum matha pon dolo. Chesongbomlo. Ha 2016 aningkan pen ta nangchesongbomlo. Karbi Anglong arat ta amek nangphrangdunbomlo, nangchinidunbomlo, chingrumbomlo, theklonglo. Lasi non ke alangli kachephere apotsi Karbi Anglong arat jasemet ke Karbi pen Inglong aso atum ke nephan ke nangchedondundelo pu apotsi non ke la non-tribal alongsi kachepachongdamlo ke non. Laso apotsi longle patta nangpiji pulo don ningjelo. Kachepachongdamlo. Lason thakthaksi non la BJP det kali, non Congress along inut abangphu EM abarim lo, Ashok Teron amat ta ningjelo. Karbi Anglong alongle ke lake ha Nagaon pen, Sibsagar pen, Meghalaya alongle thanpetsi dak Karbi Anglong kekim pu kaningje. Phurkimo kachinine abang. Lapuson kaningje ke lake Karbi Anglong arat aphan kapalu, lapen alangli methang nangkachepalulo lake. Lasi lapuson abangphu aphan ke Karbi Anglong arat ke hijim vek nangji. Non Tuliram Ronghang ta aduk kachekomlo. Non ke Karbi lapen Inglong arat along kachepachong athai kavesi non ke ha non-tribal alongsi kachepachongdam non angthek nangthangrok non. Lahelo angtheklo.